Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o viajen Estadu ba Nova Iorke, Estadus Amérika, hodi partisipa Asembleia Jerál Organizasaun Nasoins Unidas ba dala 78. Xefe Estadu José Ramos Horta husik Timor-Leste ho aviaun Aero Dili liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, sesta-feira loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir komunikadu imprensa husi Palásiu Prezidensiál ne'ebé jornalista Timor Post asesu, informa Prezidente Repúblika no laureadu ba Prémiu Nobel da Paz, José Ramos Horta, sei estadia iha Nova Iorke husi loron 17 to'o 23 fulan Setembru tinan ne'e, atu reprezenta Timor-Leste hato'o diskursu iha sesaun Asembleia Jerál ONU ba dala 78. Prezidente Timor-Leste sei fó deklarasaun iha debate jerál Asembleia Jerál ONU loron 21 fulan Setembru tinan ne'e. Liuhusi asembleia ne'e, Ramos Horta sei introdús progresu dezenvolvimentu polítika no ekonomia iha Timor-Leste durante tinan hirak ikus ne'e. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós sei partisipa diálogu kona-ba dezenvolvimentu sustentável, ho tema Halo Reziliénsia no La Husik Ema Ida iha Kotuk. Premiadu Nobel da Paz ne'e mós sei hato'o diskursu importante ida kona-ba investimentu iha seguransa ai-han, solusaun inovativu sira atu rezolve krize hamlaha. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.